รั้งหนึ่งในชีวิตจะได้ออกทีวีต่างประเทศค่ะ And I put some extra virgin olive oil on top. Really good, guys. Oh, I want everything to do with that. I was scooping some ice cream when we were talking about ice cream, and now we're gonna talk about pizza. ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกิ๊กอินอเมริกานะคะวันนี้ขออนุญาตทักทายตั้งแต่เช้าหน่อยนะคะตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาตี 4ที่อเมริกานะคะและกิ๊กก็มีอะไรสำคัญมาบอกทุกคนนะคะวันนี้เรากำลังจะไปออกทีวีกันค่ะเฮ้ยตื่นเต้นมากทุกคนนอนไม่หลับเลยเมื่อคืนนะคะเห็นกิ๊กตาบวมๆเนี่ยกิ๊กกับเทเลอร์นอนไม่หลับนะคะเพราะว่าเขาติดต่อมากระทันหันมากแล้วก็มีเวลาเตรียมตัวน้อยมากนะคะทุกคนเขาบอกว่าให้เราเอารถฟู้ดทรัคของเราเนี่ยไปถึงสถานที่สัมภาษณ์เวลา 6 โมงเช้านะคะเราเนี่ยก็ต้องตื่นตี 4นะคะทุกคนเพื่อที่จะก่อไฟในเตาเนาะแต่สำหรับกิ๊กเนี่ยกิ๊กก็ต้องตื่นมาแต่งหน้าแต่งตัวด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าครั้งหนึ่งในชีวิตจะได้ออกทีวีต่างประเทศค่ะโอเคตอนนี้มีเวลาไม่มากนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งตัวกันดีกว่าเนาะปกติแล้วเนี่ยกิ๊กกับไทเลอร์จะนอนดึกแล้วก็ตื่นสายนะคะเพราะว่างานเราเนี่ยจะสายแล้วก็เสร็จตอนดึกๆนะคะทุกคนมันก็เลยทำให้เราแบบปรับเวลาไม่ทันนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือไทเลอร์เนี่ยตื่นเต้นมากๆก่อนนอนไทเลอร์บ่นแบบพึมพำนะคะเธอว่าเขาจะสัมภาษณ์เราว่าอะไรเธอว่าฉันต้องเตรียมคำพูดอะไรไปบ้างเธอว่าฉันต้องโกนหนวดไหมเธอว่าหนวดแบบนี้ยาวพอไหมนะคะก็ถามอยู่อย่างนั้นเป็นร้อยเป็นพันคำถามอีกคนที่ตื่นเต้นที่สุดในที่นี้ก็คือแน่นอนไทเลอร์นะคะตอนนี้เนี่ยเราก็ออกเดินทางแล้วนะคะทุกคนเรากำลังจะเดินทางไปที่ Green Acre หรือว่าสถานที่ที่เราเคยไปขายอาหารนะคะเป็นสถานที่ศูนย์รวมของฟู้ดทรัคต่างๆวันนี้เนี่ยจะเป็นการโปรโมททั้งสถานที่แล้วก็เป็นการโปรโมทฟู้ดทรัคด้วยซึ่งฟู้ดทรัคที่เขาเชิญไปก็คือเป็นฟู้ดทรัคของเรานะคะทุกคนตรงนี้เนี่ยเขาติดต่อมาประมาณ2 วันที่แล้วนะคะและนี่ก็คือสถานที่ที่เรามาขายพิซซ่านะคะทุกคนโดยปกติแล้วเนาะตอนนี้เนี่ยกิ๊กก็เห็นมีการจัดเตรียมกล้องอะไรเรียบร้อยนะคะเขาก็จะถ่ายเราก็จะถ่ายเขานะคะวันนี้ ตอนนี้ไทเลอร์กำลังเตรียมพร้อมนะคะแล้วก็กำลังทดลองทำพิซซ่าถาดแรกกันอยู่เพราะว่าตอนนี้ไม่แน่ใจว่าไฟของเราพร้อมหรือยังนะคะก็เพื่อความชัวร์นะคะทุกคนตอนนี้เนี่ยเขาก็กำลังจะสัมภาษณ์เจ้าของสถานที่นะคะก็คือแอนนี่นั่นเองแอนนี่ก็เป็นสาวเอเชียนะคะคนหนึ่งที่ย้ายมาจากรัฐอื่นกับสามีแล้วก็มาซื้อที่ดินที่นี่นะคะแล้วก็ทำเป็นสถานที่ให้รถฟู้ดทรัคมาจอดและเขาเนี่ยก็มีการขายกาแฟขายเครื่องดื่มของเขาเองนะคะอย่างที่กิ๊กได้ถ่ายทุกคนดูนั่นแหละค่ะทุกคนเขาก็จะสัมภาษณ์แอนนี่ก่อนนะคะเมื่อกี้กิ๊กก็ออกไปคุยแล้วแอนนี่บอกว่าหลังจากที่เขาสัมภาษณ์เธอเนี่ยเขาก็คงจะเดินมาบอกเรานะคะว่าจะต้องพูดอะไรบ้างแล้วเราก็จะสัมภาษณ์หลังจากนั้นนะคะซึ่งเมื่อกี้แอนนี่ถามกิ๊กว่าทำไมเธอถึงหน้าตาสดชื่นจังเลยเช้าขนาดนี้กิ๊กก็แบบนี่ฉันตื่นมาแต่งหน้าตั้งแต่ตี 4นะเธอหน้าจริงไม่ได้สภาพนี้นะคะทุกคนแต่ว่าตื่นมาแต่งหน้าตั้งแต่เช้าเนาะก็เลยแบบช่วยชีวิตได้นิดนึงนะคะเป็นแป้งที่ทำจากยางนะคะทุกคนไม่ใช่แป้งจริงนะไทเลอร์ใช้ฝึกYes. Well, how were you doing before? Like when I was like this, is that good? Like turn your right shoulder. You want me to face more this way? Yeah. So Okay. it looks like you're. So I'm kind of. And I'm at Green Acres Food Truck Park this morning, and we're making pizza. I'll tell you all about their opening weekend for this season coming up next. All right, we
cream. Now we're going to talk about pizza because at Green Acres, it's a food truck park, so that means there is a variety of options that you can choose from. And I'm here inside Angelo Pizza's food truck. They'll be here in the opening weekend. And right now they're making some pizza, give you a little bit of a sneak preview to what you can expect if you come out this weekend. So tell me first a little bit about what you're doing. Yeah, so I'm stretching the dough. It starts out as a tight dough ball, but I gotta stretch it out, get it ready to go in. And this is Tyler. He's the owner of Angelo Pizza food truck. And tell me about how this got started. Yeah, so I've been making pizza for about 13 years now. 6 to 7 of those years has been in brick ovens, either wood fire or coal fire. And my father believed in me enough that he invested in this business, and now me and my lovely wife Kate run it. So Awesome. And what kind of pizza are we making here? So here is our specialty. This is a Thai curry pizza. I believe it's going to be the only Thai pizza in town that's curry. So it's going to have basil, fresh bell pepper, chicken, and curry base. Now you were telling me earlier you had this food truck. This is the beginning of your 3rd year, and it's actually your 2nd year being part of the opening weekend here at Green Acres. Yeah. What was that like last year? Yeah, last year we had a great turnout. We had a lot of people come out here, and luckily we're professional and we handled that crowd. So. Great. And what can people expect when they come out this weekend? I think they're gonna see a lot of live music. I know they throw a lot of events, like they do yoga events and different types of fitness here, and I think they're gonna expect that. So, And you're going to be here on Sunday this weekend. Is I'm that gonna be right? here on Sunday evening, correct? Sunday evening. And tell me a little bit about your menu. What can people come to your food truck and get? Sure. Yeah, so this is our Thai curry, but we also have traditional pizzas like pepperoni. We've got a margarita, which is a classic in Italy, Hawaiian, fresh cut ham, fresh cut pineapple, and we also have a cowboy pepperoni, sausage, and sauteed mushroom. Great. And so we talked about it's your 3rd year, it's your 2nd year here. We were talking earlier, you actually started right in the middle of the pandemic. Tell me Yeah. a little bit more about what that was like. Yeah, it was pretty scary. We saw restaurants being shut down, restaurants being restricted to the point where they almost got shut down. And so we were pretty worried, but we just went ahead and booked as many events and gigs as we could, fought through it, and luckily some of those restrictions on restaurants helped push some people who would never go to a food truck, actually allowed them to walk up and order some food. Really cool. Great. Now, you were telling me before the cooking process, it's surprisingly fast. Yeah, so as we're talking and my wife threw the pizza in here, it's already ready to be turned. So you saw this crust right here. It's already risen up. The bottom's already starting to give that nice Cheeto look to it, a little leopard look to it. And here in about a minute, it'll be done, ready to be eaten. And you made one earlier already. Do you think we could give it a little taste test here? Yeah, Give absolutely. people more of an idea of what to expect this weekend if they come out. And if people don't make it this weekend, where else can they find you? Yeah, so we've got a website, angelonepizza.com. They can contact us either there or they can contact us by texting, calling us at 208-809-8364. And we're mobile, so we're not going to be in one set spot, but they can check on our location on Instagram, Facebook. They're absolutely allowed to call me, text me, and find out where we are. So. Well, would you like to join me and give your pizza a little bit of a taste test here? Yeah, so this is the cheese pizza, and I put some extra virgin olive oil on top. Great. So you said this is just a simple cheese pizza, always good. Some very stretchy cheese. Mark of a good pizza. It's really good, guys. And while I'm finishing this wonderful piece of pizza here, I'm gonna send it back to you guys in the studio, Matt and Kristen. All right, we are clear. Thank you, guys. I forgot. I don't know if I mentioned the taste test part before. I could have sprung that on you. So thank you for rolling with that. At least we have a pizza. We can come out and kind of
the evening version later. Yeah. Especially since, putting together that kind of story is different than like the live interview that we're เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ไทเลอร์กำลังทำพิซซ่าเป็นของฝากให้กับนักข่าวแล้วก็ให้กับพี่แอนนี่นะคะซึ่งเป็นคนที่พาเรามาที่นี่หรือว่าเป็นเจ้าของสถานที่นั่นเองและวันนี้นะคะก็เป็นไลฟ์ทีวีค่ะทุกคนเขาก็จะมีการถ่ายทอดสดตอนเช้านะคะและตอนเย็นเนี่ยก็จะมีการเอาวิดีโอจากการถ่ายทอดสดตอนเช้ามาตัดต่อแล้วก็ลงอีกรอบตอนเย็นนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวกิ๊กจะเฝ้าหน้าจอทีวีรอดูตอนเย็นนะคะทุกคนแล้วกิ๊กก็จะถ่ายมาให้ทุกคนได้ดูด้วยนะคะซึ่งจริงๆแล้วไทเลอร์เป็นคนพูดนะคะวันนี้เนี่ยเขาให้เลือกว่าใครจะเป็นคนพูดเยอะที่สุดนะคะเพราะว่าเขาจะเอาไมค์มาติดตั้งนะคะกิ๊กก็เลยบอกว่าให้ไทเลอร์เป็นคนพูดเพราะว่าถ้าว่าถามเรื่องพิซซ่าเนี่ยกิ๊กก็อาจจะไม่รู้เยอะเหมือนไทเลอร์นะคะ How are you feeling? You spoke a lot today. ใช่ตื่นเต้นแต่ nervous how do you say ประมา ประมา ประมารู้สึกประมานิดหน่อย You did great today. Okay Yes. okay I feel better now Yeah. maybe กิ๊กก็ตั้งกล้องไว้ด้านหลังนะคะกิ๊กบอกว่าไอเป็นยูทูบเบอร์นะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายนิดนึงเพราะว่านอกจากคนที่นี่เขาจะรอดูแอนโซนพิซซ่าออกทีวีแล้วเนี่ยที่ประเทศไทยคนก็รอดูเหมือนกันนะคะเขาก็แบบอ๋อดีมากเลยตั้งกล้องไว้ด้านหลังนะคะให้ทุกคนได้ดูกันเนาะทั้งเบื้องหลังแล้วก็เบื้องหน้าเย็นนี้นะคะเดี๋ยวกิ๊กจะเอามาถ่ายทอดนำเสนอให้ทุกคนได้ดูเหมือนกันเลยค่ะสวัสดีค่ะทุกคนก็ขอสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะตอนนี้เนี่ยกิ๊กกับไทเลอร์ก็กลับถึงบ้านแล้วหลังจากการไปออกทีวีครั้งแรกในชีวิตของเรานะคะวันนี้เนี่ยเราออกทีวีช่อง Idaho 6 นะคะหรือว่าเป็นช่อง 6 ของสถานีท้องถิ่น Idaho นั่นเองค่ะทุกคนก็เป็นช่องที่กิ๊กกับไทเลอร์เนี่ยใฝ่ฝันมานานนะคะว่าอยากจะไปออกเพราะว่ามีฟู้ดทรัคคันอื่นเคยไปนะคะและเราเนี่ยเป็นน้องใหม่ค่ะทุกคนก็อยากจะออกทีวีกับเขาบ้างและในที่สุดก็มีโอกาสนะคะเขาติดต่อมาค่ะทุกคนเมื่อกี้นี้กิ๊กเพิ่งจะเห็นนะคะว่าทางสถานีโทรทัศน์เนี่ยเขาเอาวิดีโอของเราเมื่อเช้ามาลงแล้วนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือว่าทาง Facebook นะคะแล้วก็ทีวีออกไปแล้วเมื่อเช้าและก็จะออกอีกตอนเย็นนะคะแต่วันนี้เราจะมา react ต่อวิดีโอกันค่ะทุกคนกิ๊กกับไทเลอร์เนี่ยจะมาดูวิดีโอพร้อมๆกับทุกคนนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ Frankie thinks, who doesn't love food, fun, and a good time, right? I mean, I know I do. Same. Who doesn't, I right? don't know who. Well, that is exactly what you're going to get at the opening day of the Green Acres Food Truck Park starting tomorrow. That sounds fun. Our Anna Zalian is out at Green Acres right now in Boise and is going to tell us all about the start of food truck season. Anna, tell us all about it. I'm excited. Yes, so earlier I was scooping some ice cream when we were talking about ice cream. Now we're going to talk about pizza because at Green Acres, it's a food truck park, so that means there is a variety of options that you can choose from. And I'm here inside Angelo and Pizza's food truck. They'll be here at the opening weekend. And right now they're making some pizza, give you a little bit of a sneak preview to what you can expect if you come out this weekend. So tell me first a little bit about what you're doing. Yeah so I'm stretching the dough it starts out as like trying to look a tight busy dough ball, back but I there. gotta stretch it out, get it ready to go in the oven. And this is Tyler, he's the owner of Angelo and Pizza food truck. And tell me about how this got started. Yeah, so I've been making pizza for about 13 years now. 6 to 7 of those years has been in brick ovens, either wood fire or coal fire. And my father believed in me enough that he invested in this business, and now me and my lovely wife Kik run it. So there's Kik. Awesome, and what kind of pizza are we making here? She's just smiling. Is our specialty. This is a Thai curry pizza. Let's kick pizza. I believe it's going to be the only Thai pizza in town that's a curry. So it's going to have basil, fresh bell pepper, chicken, and curry base. Now, you were telling me earlier you've had this food truck. This is the beginning of your 3rd year, and it's actually your 2nd year being part of the opening weekend here at Green Acres. Yeah. What was that like last year? Yeah, last year อันนี้เป็นวิดีโอจากปีที่แล้วนะคะทุกคนที่เราไปซึ่งเราไม่รู้เลยว่าเขาถ่ายวิดีโอเพื่อจะมาลงปีนี้ด้วยเขาก็คงจะเคยมาตอนที่เขาเปิด that crowd. So. และเราก็ Great, and what can people expect when they come out ก็ this น่าจะมาสัม weekend? ภาษณ์น้องแต่ตอนนั้นนะ I think they're going to see a lot of light. They're going to expect that. So. And you're going to be here on Sunday this weekend, is I'll that be here right? on Sunday evening, correct. Sunday you're putting that evening. And pizza tell me a down. little Look at bit that. about your menu. What can people... But we also Look, you have smile. Do you see basil, that? Look right at the pepperoni. camera and We got a smile. margarita, I just- classic I just don't know Italy, what to do. I mean, Hawaiian with fresh I pepper. think Cooking a people pizza. in this area are gonna We think also like, have oh, that girl cowboy might not speak pepperoni. English.
ทางทีมงานเนี่ยเขามีไมค์อยู่2ตัวนะคะตัวหนึ่งก็คือเป็นของผู้สัมภาษณ์แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นของคนที่ถูกสัมภาษณ์ซึ่งเขาก็ถามว่าใครจะเป็นคนพูด so they asked us who's gonna be the one that's speaking right who's gonna be the one speaking Yeah, and I wanted it to be you, I wanted it to be you but she wanted it to be me. กิ๊กรู้ว่าไทเลอร์ตื่นเต้นมากนะคะแล้วก็ไทเลอร์เนี่ยมีความใฝ่ฝันว่าอยากจะออกทีวีแบบนี้มากๆเพราะว่าเขาเคยเห็นคู่แข่งเขาไปออกมาก่อนนะคะทุกคนกิ๊กก็กลัวว่าถ้าเขาถามคำถามที่มันเกี่ยวกับพิซซ่ามากๆเนี่ยเดี๋ยวกิ๊กจะตอบไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ดีเหมือนไทเลอร์นะคะกิ๊กดีใจมากที่เมื่อเช้านี้กิ๊กให้ไทเลอร์ตอบเพราะว่า you did so good Okay. yeah you did great like you've been practicing all night Oh, no, I didn't practice. But I think maybe next time if they give us that chance to do 2 live, then you get 1 live, I get 1 live. How about that? I don't care I got my viewers there let's get back to it And so we talked about it's your 3rd year, it's your 2nd year here. And we were talking earlier, you actually started right in the middle of the pandemic. Tell me a little bit more about what that was like. Yeah, it was pretty scary. We saw restaurants being shut down, restaurants being restricted to the point where they almost got shut down. And so we were pretty worried, but we just went ahead and booked as many events and gigs as we I know could. I'm a center fought of through the it, and camera, luckily, but I'm not the one some of those speaking. restrictions on restaurants helped push some people who would never go to a Yeah, food you look truck, good. actually allowed them Yeah, but I to don't talk. walk up and order So I'm some food. trying to Really smile. cool. I'm trying to do something. Great. Now, you were telling me Back before back the in cooking process, Just talking about it's surprisingly you, talking about the fast. pizza. Yeah, so as we're talking and my wife threw the pizza in here, it's already ready to be turned. So if you saw this crust. Yeah, so this is the cheese pizza, and I put some extra virgin olive oil on top. Great. So you said this is just a simple cheese pizza, always good. Some very stretchy cheese. Mark of a good pizza. But it's Oh my god. really good, guys. Oh, I want everything to do with that. And while I'm finishing this wonderful piece of pizza here, I'm gonna send it back to you guys in the studio, Matt and Kristen. We think she should talk more with her mouth full. Yeah, so she was like, we're going to hoping- send it back because she Yeah. doesn't want to do any more talking. She just wants to eat. Wow, you love pizza. I love I pizza. mean, you'll try any kind of pizza, I imagine. Anything. But Well. every flavor that they mentioned sounded amazing. And that Thai Yeah. curry one, that Oh. sounded very unique. I want to say I've tried them before, or I know of them. You've never met a pizza I've that never, you didn't like. No, or I pretty you know much all the love pizzas all in pizza. town. But that sounds really good. I've had a version of that. I don't know if it was from them, and it's so good, just so good. I love food trucks. I love Me that they too. survived the pandemic. I love that they're coming back and that Yeah. we can get in on that. เขาก็ถามไทเลอร์ธรรมดานะคะทุกคนว่าเริ่มธุรกิจได้ยังไงแล้วก็ทำอะไรบ้างนะคะเริ่มตั้งแต่ตอนไหนซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เข้าปีที่3ของเราแล้วนะคะทุกคนเขาก็ถามว่าไทเลอร์ทำพิซซ่ามานานหรือยังเป็นไงมาไงถึงได้มาเปิดร้านของตัวเองนะคะก็ไทเลอร์ก็เล่าให้ฟังว่าฉันเนี่ยทำพิซซ่ามา13 ปีแล้วแล้วก็เพิ่งมีโอกาสได้มาเปิดร้านของตัวเองเพราะว่าพ่อเนี่ยเป็นคนช่วยเหลือนะคะต้องขอบคุณพ่อปู่ของกิ๊กนะคะไทเลอร์บอกว่างานแรกของเขาเลยก็คือทำพิซซ่าร่วมกับพี่ชายพ่อแล้วก็มีลูกพี่ลูกน้องด้วยนะคะทุกคนก็คือทั้งครอบครัวเนี่ยเริ่มจากการทำพิซซ่าทั้งหมดเลยก็เลยไม่แปลกใจนะคะว่าทำไมพ่อไทเลอร์ถึงชอบการทำพิซซ่าแล้วก็อยากจะต่อยอดธุรกิจให้เราเนาะปัจจุบันพ่อไทเลอร์เนี่ยเป็นหุ้นส่วนของเรานะคะถ้าหากว่าหลายคนยังไม่รู้เนาะก็คือพ่อไทเลอร์เนี่ยเป็นหุ้นส่วนของเราทั้งสาขาแรกแล้วก็สาขาที่2ที่กำลังจะเปิดเลยนะคะทุกคนปัจจุบันเนาะในอนาคตเนี่ยอาจจะมีการลงทุนจากญาติๆหรือว่าพี่ชายไทเลอร์ก็ไม่แน่นะคะก็รอติดตามชมกันได้กิ๊กก็กำลังหาคนช่วยลงทุนอยู่นะคะดีใจไหม DJ. ดีใจมากในที่สุดก็ได้เป็นหนึ่งในผู้โชคดีที่ได้ออกทีวีนะคะสำหรับความรู้สึกนะคะวันนี้เดี๋ยวกิ๊กจะมาสัมภาษณ์ไทเลอร์นิดหน่อยเนาะสำหรับความรู้สึกของกิ๊กก็คือกิ๊กดีใจที่ในที่สุดไทเลอร์ก็ได้ทำตามฝันนะคะอยากจะออกทีวีเหมือนกับคู่แข่งของเราหรือว่าเพื่อนๆชาวฟู้ดทรัคของเรานะคะและในที่สุดวันนี้เนี่ยเราก็ได้ออกทีวีแล้ว How do you feel? I'm just gonna interview you now. Oh, okay. Okay, so Mr. Tyler Angelo, how do you feel about being on TV for the first time of your life? I feel good. It was exciting. A little nervous, but how do you feel that your Thai curry pizza is now on the Idaho news? I didn't think about that. Yes. วันนี้พิซซ่าพะแนงของกิ๊กออกข่าวนะคะทุกคนลืมนึกไปเลย
I forgot to think about that. Yeah, that's not a common pizza. No one's ever really made the Thai curry pizza, especially in Idaho. And now Idaho got to wake up this morning and they'll see it tonight on Facebook. And now they know not just about Anzalone pizza, but about Kik's Thai curry pizza from Thailand. วันนี้เสียดายนะคะที่เขามีเวลาให้เราน้อยมากค่ะทุกคนประมาณ 4-5 นาทีแค่นั้นเองเนาะแต่ว่าเราก็ดีใจนะคะไม่มีโอกาสได้พูดถึงประเทศไทยอาหารไทยหรือว่าอะไรที่ลึกมากกว่านั้นแม้กระทั่งร้านพิซซ่าสาขาที่2ของเราก็ยังไม่มีโอกาสได้พูดเลยนะคะทุกคนแต่ว่าอย่างน้อยก็ได้โชว์ให้ทุกคนเห็นนะคะพิซซ่าพะแนงของเราตามความตั้งใจของกิ๊กเนาะได้แล้วค่ะทุกคนวิดีโอสำหรับวันนี้หวังว่าทุกคนที่กดเข้ามาดูเนี่ยจะชอบวิดีโอของเรานะคะแล้วถ้าหากใครสนใจอยากรู้ว่ากิ๊กกับไทเลอร์ทำพิซซ่ายังไงขายของยังไงสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่นะคะเดี๋ยวกิ๊กจะแปะวิดีโอให้ดูตรงนี้เลยค่ะลองเข้าไปดูกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามรับชมวิดีโออื่นๆด้วยเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ